Re na lo ba le ka tlasa kgatello e kgolo makeisheneng mona ka se tsa rona. Re na lo ba ka tlasa kgatello re batle lo phela maphelo e re sa pheleng. Long weekend ya iqale ho tla. Dibotlolo tse jwang ha o sa di kgone di tlohele. Ana tshwe bohloko ya hore ho no le monate ka jeno. Ho sane wa tseba ha o so dutse le montjena nnete ha e tla e fitla jwalo. Yo fitlela nnete. Nnete ke hore ha o kgone wa I know you out to be you right is calling. Kale petetsa fela batho bana di club mona na o bona motho ke ena ha dutse a le mong walla bophelo ba bophelang ke ba fake ska ba phela bophelo bono boss bona bophelo mona na o tshwantse o itsebe ha o sa itsebe o phela bophelo ba fake o tla dula ka dikeleng ha di sa khonala di khona ha le kwallentja di kwallo ka mpa go bona o tshore ke fluid tsho mantja o tsho ga mantja ne ke tsho ke re ke tlotla I know people e fuba se me sempeteditse o ntso tseba hore wa shashaya che ha o tshwane di kwalle ho sane o tla bona o tla bo sa itsho mina I know le neng ke go le re ipeang fela ka tlasa kgatello tshomi tsena tsa rona tsena ha o sena ha ona itulele ba be ba tla o bitsa nna ya ba tseba ba tla o bitsa ha ba qeta ba lo etsa setshisa tshomi tsa bona nna ke ba tseba ba tla ba o emisa ba re nkemele mo gate re tla go lata ba sa tlo lata nna ke ba tseba ba nono be leng ra ba bona batho ke wena setshisa o bana ona chelete nna ke ba tseba mina ngazingane ngena kuhle esikoleni ngazingane nna ke ba tseba ba be reng hore ha ba bona ba khotsi ba bona ba ba tshantsa phela le wena tsatsi le leng le le leng setshisa e ba wena nna le nna ke ba tseba ba o latang heno ba ba tlo tshisa ka batho mo le leng teng o bana o sena nix le nna ke ba tseba ba jwalo